zathu tikufuna tiyambe ndi pemphero, ndipo pa pemphero tiyapempha abusa abakala chilima kuchokera kudedza kuti atitsegulire ndi pemphero session yathu ya masana. Tiwalandire abusa pamene akubwera kuno kutsogolo. Titseke maso tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani komanso kuthokozani chifukwa cha masana mtengo wapatali amene Mulungu mwatipatsanso. Titero Ambuye kuti tinakoza ichi kuti chikhoza kuchitika patsogolo pathu monga mmene chachitikiramo. Ambuye ndi nzeru zathu komanso kuthekera kwathu sitikanatha kutero, koma zatengera inu mwini chisomo kutipatsa chisomo kuti kathe kukumana mu tsiku limeneli. Atatero ndi tsiku limene tikupitirizabe kukumbukira mwana wanu Yesu Khristu amene munampereka ku dziko lapansi ngati nsembe ya machimo, kotero kuti anthu tonse amene tili pano tikazindikire kuti pakanapanda chimenechi Mulungu sitikanatha konse kulandira chisomo chokalowa moyo osatha. Ambuye tinali nawonso mapemphero amawawu amenenso mwatiphunzitsa kuti ifeyotu patokha sitingathe kupanga kanthu. Ndi chimodzimodzi mwana olowerera atazindikira kuti iyeyo vuto sikuononga ndalama, koma vuto ndi kusiyana pakati pa iyeyo ndi makolo ake. Ambuye anaganiza kuti koposa zonse ndi kukalumikizika kwa makolo ake kopitirira analandira chisomo. Atate, monganso ku Levitiko kuja pamenenso mumafotokoza za nsembe ya uchimo kuti titayesetsa patokha kuti tikhoza kupanga kanthu, koma Mulungu munaona kuperewera kwathu, kotero munatumizanso nsembe kuti ikakhale pakati pathu kuti mopitirira ngati titakhulupirira nsembeyo tikhoza kukhala nawo mwayi okalowa moyo osatha. Koma nthawi zambiri Ambuye maganizo athu komanso njira zathu zimatitsutsa kusiyana ndi njira yanu. Ndi wodala munthu Ambuye amene ataya maganizo ake ndi kudziwa kwake ndi kukhulupirira kuti Mulungu palibe chimene munthu angapange pa chilungamo chanu. Kotero Mulungu ndinu nokha amene munagwira ntchito yotsuka tchimo, amene munagwira ntchito kuti iye awa ndine tonsefe tikapezeke moyo osatha. Ambuye pamenenso tipitiriza tikupemphani kuti chisomo chimene chikakhale nafebe ndithu kupitirira kuti kudziwa kwathuko kukathebe kukhala pansi kuti Mulungu mukakhale chitsogozo pakati pathu. Kopitirira pala anthu ambiri amene abwera malo yano amene mwina analibe chiyembekezo choti akhoza kukhala olungama, analibe chiyembekezo choti akhoza kuzindikira amene angamasukire ku tchimo. Kaperekeni chiyembekezo chimenechi kuti akazindikire kuti kumasuka ku tchimo sizikutengera zimene wapanga, koma zikutengera nsembe imene ili pakati pawo, imene inakhetsedwa, imene inaphedwa ngati Yesu Khristu. Kopitirira Mulungu ndikukhulupirira kuti tinacho chisomo chochuluka masana ano kuti pamenenso mtumiki wanu akabwera malo yano kudzaperekanso zonzama za mtima wanu. Katipatseni kuti tikakhala anthu ozindikira chimene Mulungu mufuna mukayankhule kupasi kwa mitima yathu. Chifukwa ndi nzeru zathu, kudziwa kwathu ndi njira zathu zimangotsekereza chisomo chimene Mulungu mmayika pakati pathu. Koma kotero Mulungu tikufunsani kuti mukakhale pafupi nafe kuti tikataye kudziwa kwathu komanso chilungamo chathu, kuti mopitirira tikalandire chilungamo chanu. Yambana feni kopitirira mukamalize nafe. Mu dzina la Khristu Yesu tapemphera. Amen. Tithokoze kwambiri abusa amene ndi abusa a Good News yomwe ino kuchokera ku Dedza branch, kumene konso ndi branch yathu abusa abakala chilima. Pa nthawi ino pamene tikupitirira abale ndi alongo, zibambo azimayi, anyamata atsikana, tikufuna tiyimbenso nyimbo ya Christmas pamodzi. Mukudziwa kuti tili mwezi wa Christmas, December unoyo. Anthu ambiri akhala kuzisangalalo zambiri zosiyanasiyana, ena apita ku nyanja, ena amwalira kumene. Ndizoona eti timamva ena amakasambira ayandama abwera atamwalira. Koma ifeyo tinakonza Christmas seminar kuti tiyambe ndi Mulungu. Chifukwa tapanga lero pa 13 pamene Christmas imakhala mwina pa 25. So timba pamodzi nyimbo ya mbuku imene ndi Christmas hymn, ndi nyimbo ya Christmas titled The First Noel. The First Noel. Tiziona ma lyrics kapena zolembedwa pa screen. Tonse timba pamodzi monga mmene tikumachitira, andi anzathu a Lotus Choir abwera kutsogolo kuti atitsogolere pa nthawi imeneyi. Tiyeni tiwalandire tonse pamodzi ndi mtima umodzi tiyimbe nyimbo imeneyi. Let's all rise up and sing together. Tento sitimirire kuti timbe limodzi. Tizona ma lyrics pa screen ipo. Tenditsatire musangokhala du mtsekuleni pakamwa.
tonse tiyimirire auze nazana mina kabasi kuti yimirirani. Yimirirani, tiyimirire.
Thank you so much. You can get seated. Zapamwamba kwambiri eti. Indeed, zofunikira kwambiri. Nthawi ino ndimene timakumbukira kuti chipulumutso chinabwera bwanji ku dziko lapansi. Nthawi yofunikira kwambiri kwa aliyense pa dziko lapansi kuti we should remember that God so loved the world and sent his son for us. Indeed, Christmas time is a very important time for us people of this world. So tizitenga nthawi yopambana yapamwamba kwambiri pamene tikupanga za Christmas. Sikungosangalala koma remembrance about the wonderful thing that God has done upon our lives. I believe we are enjoying the program. Isn't it? Are you happy this afternoon? Thank you very much. Panthawi inoyo tapanga performance ina tufati kuonetseni imenenso ikupanga za Christmas. We are calling it White Christmas. This is an ensemble performance. They are performing a song titled White Christmas. So at this time, let us welcome ensemble team as they are coming here at the stage. With their hands, let us welcome them.
there was also a wonderful performance by Ensemble. Ensemble is our church brethren. You can see, of course, they are from abroad. They are living here in Malawi voluntarily to support us about the missionary work and also about International Youth Fellowship. So indeed, you can see there was teachers of timakhala ndi music school ndi amene ndaziphunzitsi a music school kunoko amaphunzitsa music mu nthawi ya academy imene timakhala nayo. So anapanga performance ya ensemble kutisangalatsa mu nthawi imene ya Christmas Bible Seminar. So pa nthawi ino tikupatsirani performance ina imene ndi dance performance. This performance is done by our international youth, youth from abroad and also local youth. They are giving us two dances. First one is titled Feliz Navidad. This is a Spanish word. A Spanish word means Merry Christmas and also or even Happy Christmas. So Feliz Navidad, seconded by Jingle Bell Rock. This is also a Christmas song. So atipatsira nyimbo ziwiri, madansi awiri, yoyamba Feliz Navidad and Jingle Bell Rock. Let's welcome them as they are coming here at the stage. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the
Yes, tiombeso manja kachiwiri. Yeah. Timatelo kuno ku IYF ku Good News. Kumachitika zambiri. And everyone is welcome to partake. We have so many things we do here. Tili zambiri zimeti mapanga. Azibambo, achinyamata, azimai, ana. Timapanga zambiri. Zimene inuso muli otseguka kubwera. Kuno ku Good News IYF Center. So mulolandidwa kwambiri wina aliyese. Kumakhala ngati zimenezi muone apa panali ma GNC komanso ngakhale akonkono ku Malawi sichoncho eti onse akuvina chimodzimodzi. So you can see kuti sitimasankha munthu iyayi timapanga zinthu zofanana kwambiri kuti aliyese atengepo gawo pa zimene tikupanga. So mulolandiridwa kubwera kudzayimba nawo ngakhale kwaya maona kwaya ali kutsogolo aja amayimba aja kuli a dance kuli sa music ya nyimbo zosiyanasiyana ngakhale so kuli zambiri zochitika zimene mutabwera mudzazipeza. So sikuti kuno ndikotseka yayi aliyese ndi olandiridwa. Pa nthawi inoyi tikhala tisanamve ulaliki tili ndi mayimbidwe amene achokere kwa anzathu a Lotus Choir monga tikuwadziwa. So pa nthawi imeneyi tiwapatsa mpata kuti abwere kutsogolo koma pamene tikudikira kuti abusa abwere kulalikira timva kayi mayimbidwe kuchokera kwa anzathu a Good News Lotus Choir. So at this time, let me invite Good News Lotus Choir to come in front and help guide us to the time of praising. Let's welcome them.
unto us a child is born, the Savior of this broken world. Oh, hear the angel voices, sing, come, let us adore Him. Jesus, come, for our King is with us. Fully God and fully man, He comes for with open hands. We lose with love on David's throne. No praise belongs to Christ alone. No, hear the angel voices, sing, come, let us adore Him. Jesus, come, for our King is with us. Holy, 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 Jesus, we adore Thee. Jesus, come, for our King is with us. Let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Hear the angel voices, come, let us adore Him. Jesus, come, for our King is with us. Jesus, come, for our King is with us. kwambiri imene tinali nayo yolambira mulungu kumwimbira tonse pamodzi kukonzekeretsa mitima yathu kuti timve uthenga wabwino umenenso mu tsiku la lero ndi omaliza. So ndikupempheni kuti tikhale ndi chidwi, timvetsere kwambiri chifukwa ndi pamene timve chitsindetsinde cha uthenga wa lero kumalizitsa kuti kodi chipulumutso chinabwera bwanji ku dziko lapansi. Mu nthawi ya Krismasi ndi imene timatsimikizira kuti kodi chipulumutso chinabwera bwanji. Itse ndi moment yayikulu kapena nthawi yopambana m'moyomu kukumbukira kuti kodi mulungu anapereka bwanji chipulumutso ku dziko lapansi. This is a very important time in our life to remember how God gave us salvation. So through Christmas we usually remember the birth of Jesus Christ, as today we are celebrating that, and to us the Son is given. Kwa ife mwana wapatsidwa, mwana wa mwamuna wabadwa, ndipo chipulumutso chafika pakati pathu. So this time it's time now to listen to the word of God. So for the word of God, let me call Pastor Freddy Kwaz to give us today's last message for our Christmas Bible seminar.
Mwaswera bwanji nonse? Taswera. Nkhope zanu zikuoneka zachimwemwe kwambiri. Ndikhulupirira kuti mawu Mulungu akulowa mu mtima mwanu ndipo akudzetsa chimwemwe. Masana ano tikupitiriza pamene tidalekezera makamaka timaona za mmene mu chipangano chakale munthu kuti machimo ake akhululukidwe amayenera kuti atsate ndondomeko zotani. Nde taona kuti ndondomeko zimene ifeyo timatsata lelo lino zikusiyana kwambiri zedi ndi ndondomeko imene Mulungu anayikhazikitsa mu chipangano chakale. Anzathu amakedzana anawuzidwa kuti akachita tchimo nde akazindikira kuti achimwa amayenera kuti avomereze kuti ndachimwadi, nde kenako akatenge nsembe mbuzi kapena nkhosa yopanda chilema abwere nayo kwa wansembe, ndeno asanjike manja pamutu pa nsembe ija. Akuti moteromo machimo a munthu wochimwa uja amachoka mwa iyeyo ndi kukalowa mwa nsembe ija. Nde nsembe ija imakhala kuti yanyamula uchimo wa munthu uja, nde nsembe ija imakhala kuti tsopano iyoyo ndiyochimwano. N'chifukwa chake nsembe ija akuti imaphedwa. Tikumbukira eti? Yes, tipitilize. Tiwerenganso Levitical chapter 4, pali mfundo ina yake imene ndifuna kuti inunso muione bwinobwino. Levitical chapter 4 pa verse yake ya 28 akunena kuti munthu akadziwa kuti wachimwa. Tikuona bwinobwino eti? Okay. Akadziwa kuti wachimwa samayenera kuti apite akagwade pansi kuti Ambuye ndikhululukireni. Mulungu sananene choncho. Mulungu ananena kuti ngati mwachimwa mukuyenera kuti mudze nacho chopereka mbuzi yayikazi yopanda chilema chifukwa cha kuchimwa kwake adakuchita. Nde tikudziwa kunena kuti zimenezi amapanga chifukwa chonena kuti Mulungu ananena kuti mphoto ya tchimo ndi imfa, ndipo popanda kukhetsa mwazi palibe kukhululukidwa. Amen. Ndeno akabwera nayo nsembe ija akunena kuti wansembe amayipha. Verse 29, ayike dzanja lake pamutu pa nsembe ya uchimo nayiphe nsembe ya uchimo pamalo pa nsembe yopsereza. Nde akuyipha chifukwa chonena kuti anasanjika manja monga mene zimakhalira a esikomu akasanjika chingwe chawo pa nyumba yako. Nde kuti moto wa magetsi umakhala kuti ukuyenderera kubwera ku nyumba yako ija, koma sungauone ni maso. Nde usazayerekeze kuti apopeza moto usindikuona nde ndigwire nthambozi ufa. Nde ukasanjikaso manja pamutu pa nsembe
sikuti umachita kuona kuti machimo ako akuchoka mwa iweyo akulowa mwa nsembe. Komano Mulungu iyeyo akunena kuti ukangosanjika manja ndiye kuti machimo ako amachoka mwa iweyo ochimwawe ndi kupita mu nsembe muja. Nde akapita mu nsembe muja ndiye kuti nsembe yakhala wochimwa malo mwa iweyo, yasenza uchimo wa iweyo. Ndiye kuti iweyo amene wasanjika manja uja, pamenepo ndiye kuti machimo ako achoka mwa iwe alowa mu nsembe, ndiye kuti iweyo ulibenso tchimo pamenepopo. Amen. N'chifukwa chake malo mopha munthu imamfa ndi nsembe, chifukwa nsembeyo yasenza tchimo la munthu. Ndeno samayeneranso kuti munthu uja aphedwe chifukwa tchimo lake silinso ndi iyeyo, tchimo lake lili ndi nsembe, mbuzi kapena nkhosa. Tatiyeni tione buku la Yesaya chapter 53 verse yake ya 5. Yesaya 53 verse yake ya 5. Kodi akuti bwanji? Yesaya 53 verse 5. Apa akunena kuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chidamgwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yake ife tachiritsidwa. 6. Tonse tasochera ngati nkhosa, tonse tayenda yense njira ya mwini yekha, ndipo Yehova anayika pa iye mphulupulu ya ife tonse. Amen. Ndeno apapa uyu ndi Yesaya amene anaona masomphenya a wina wake, sakumutchula dzina ayi, komano akumufotokoza, komano nkudzera nkufotokozera kumeneku tonse tikudziwa kale kuti akukamba za Yesu Khristu. Amen. Tonse tilimodzi eti akukamba za Yesu Khristu. Nde Yesuyi akuti analasidwa, anatundudzidwa, osati chifukwa chonena kuti iyeyo anapanga tchimo, komano anatundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Haleluya. Bible lili chindunji kapena kuti lili chuchuchu, mvemvemve. Amen. Neno akunena kuti ifeyo tonse panopa wina aliyense wayenda njira ya mwini yekha. Ndiye chifukwa wina aliyense wayenda njira ya mwini yekha, Mulungu akuti anatenga mphulupulu zathu zonse anayika pa Yesu Khristu. Tikanakhala kuti ifeyo ndife anthu omvera, tikanakhala kuti ndife anthu amene tili otsatira, panalibenso chifukwa choti Yesu Khristu abwere. Amen. Koma chifukwa kuti ifeyo ndife pepani, komano chichewa chomveka bwino, ndife opulupudza. Pepani munthu ine ndi wobadwa kale. Nde ngati mulipo achinyamata amene simudziwa chichewa, onani madictionary achichewa. Ndife opulupudza, ndife nkhutukumve, ndife osamva, oumitsa khosi.
N'chifukwa chake Mulungu anati yayi Yesu upite, chifukwa anthu awawa ineyo ndidzawalanga. Koma kuti ndisawalange, iweyo Yesu Khristu upite pa dziko lapansi ukawafere. Komano pamene pali ngati kusamvetsetsana ifeyo ndi Mulungu ndi apa. Zonena kuti Yesu anabwera pa dziko lapansi kudzatifera machimo athu, tonsefe timadziwa ndipo tikugwirizana nazo. Komano pali pena pake pamene mdierekezi wangoyikapo kamdima pang'ono, wangotipanga kakhungu kuti ifeyo tisaonetsetse. Komano tithokoze Mulungu anatipatsa Baibulo kuti tiziwerenga. Kungoti kuti anthu ambiri kalelo amaletsa kuwerenga Bible, amaotcha maBaibulo, koma lero lino mwayi wa Bible ulipo, komano kwachuluka zinthu zimene zikutipanga kuti tisazindikire choonadi chimene chili mu Bible. Komano lero likudzera Bible seminar, Mulungu afuna kuti tidziwe, tione. Ndiyeno monga mene Yesaya akunenera kuti Yehova anayika pa iyeyo mphulupulu ya ife tonse. Funso nkumati, kodi nanga ndi liti limene Yesu Khristu ngati nsembe ya dziko lonse lapansi anasenza machimo athu, kapena ndi liti limene Mulungu anasamutsa machimo a dziko lapansi ndi kukamusanjikiza Yesu Khristu? Tikaona Mateyu chapter 3 verse yake ya 13 ndi 14, pali nkhani ina yake, nkhani imeneyoyo. Chifukwa tikamawerenga malembawa, anthu ambiri timafuna kuti timangokhazikika pa malemba amene ali osangalatsa. Ngati malembawo sitikwamvetsetsa, sitimafuna kuti mwina mwake tifufuze tiyamvetsetse, timangowadutsa, muzadutsa mayeso. Zumveke? Muzadutsa zobwera pachani kodi? Pa mayeso. Lemba lililonse limene lidalembedwa m'Bible lili ndi yankho, komanso akuti kumwambako malemba azatsegulidwa. Anthu ambiri timangoloweza mavesi onena kuti Mulungu adzakuchotsa pa dzala kwakuyika pena pake. Yehova ndiye thanthwe langa. Nde timasankha mawu okoma okhaokha. Iyayi ndiye bwezi Mulungu atangoyika mawu okoma okhaokhawo basi. Sichoncho? Mateyu chapter 3 verse yake ya 13. Tatiyeni tionere limodzi verse imeneyi. Apa akuti pamenepo Yesu anachokera ku Galileya nadza ku Yorodani kwa Yohane kudzabatizidwa ndi iye. Yesu kuchokera ku Galileya, kuda kuchokera ku Galileya pamenepo nsanene zabodza atu. Kuchokera ku Galileya nadza ku Yorodani kwa Yohane kudzabatizidwa ndi iye. Zili ngati kuti pepani nanga sinchitsanzo eti kusuti ndidzikweza iyaya ati ineyo ndi akandibatize kamwana aka katsikhala utsogolo akakhiriseka. Yogwira ameneyo. Inu zoona kodi nzoyenera kuti mbusa abatizidwe ndi membala kapena mbusa abatize membalayo? Mbusa abatize ndani kodi?
Ka inu zimakhala choncho kumene ka. Sizimachitika kuti wamkulu abatizidwe ndi wang'ono. Amen. Ndiye chifukwa chake so olo uyuyu Yohane Mbatiziyu pa vesi ya 14 ataona kuti Yesu akubwera kuti adzabatizidwe. Yohane Mbatizi anati chani? Koma Yohane anati amkanize nanena, ndiyenera ine kubatizidwa ndi inu, ndipo inu mudza kwa ine kodi? Kodi Yohane Mbatizi papa akuvomera kuti ambatize Yesu kapena akukana? Akukana edi? Chifukwa Yohane Mbatizi ndi wang'ono kuyerekeza ndi Yesu Khristu. Amen. Komano Yohane Mbatizi iyeyo samadziwa chifukwa chenicheni chimene Yesu Khristu adabwerera kwa iyeyo kuti adzalandire ubatizo. Chifukwa nthawi iyi sikuti ndi yayitali, komano tikangobwerera kumbuyo pang'ono ku chipangano chakale, akunena kuti kumene koko kunali wamkulu wansembe dzina lake anali Aroni, obadwira banja la Chilevi. Ndiye chimene chimachita chona kuti wina aliyense amene ali wamkulu wansembe ndiye kuti akabereka mwana wakeyo amadzakhalanso wansembe, monga zikhalira kuti mfumu amasira ufumuwo kwa mwana wake. Now, Yohane Mbatizi, kwa amene mukudziwa bwinobwino, Yohane Mbatizi bambo ake anali Zakariya. Si choncho? Anali Zakariya. Zakariya analandira masomphenya kuti abereka mwana akugwira ntchito yake mkachisi ya unsembe. Ndiye Zakariyayo anabadwira m'banja la Levi kuchokera ku m'bado kwa Aroni kuja. Ndiye kuti ngati Zakariya ali wansembe, ndiye kuti zikupangitsanso kuti uyuyu Aroni Yohane Mbatizi akhalenso ndani? Wansembe. Amen. Tikumvana amenepo? Tugwirizana eti? Mutsatira? Mwangone kuti anthu inu bwanji mwadya kwambiri eti? Mumsinza bwa? Mwatopa mmagwira ntchito yanji yokudya? Ngati mukusinza pali dongosolo limodzi labwino kwambiri, muzidzitsina. Yes. Ndiyeno tatipange ku chipangano chakale kuja timuone Yohane Mbatiziyo, timuone maso ndi maso. Yeah. Yohane Mbatizi anafutukira mbuyo kuti ayi ineyo ndine wakulu, ineyo ndine mwana, inuyo ndi amene muyena kuti mundibatize ine. Anayiwala Yohane Mbatizi. Samadziwa za chipangano chakale. Amene mukumuonayo wavala malaya oyera ndi Yesu Khristu. Koma sikuti ndi chithunzi chenjene. Winayo ndi Yohane Mbatizi. Ndiyeno tikuona pa vesi yake ya 15 akunena kuti koma Yesu anayankha nati kwa iye, balola tsopano, pakuti kuyenera ife kukwaniritsa chilungamo chonse motero. Pamenepo anamulola iye. Ammanjamo kaya. Inu tichedwepo apapa kaya. Haleluya. Yesu akunena kuti iweyo Yohane uvomele
chifukwa ukapanga zimene ndikukuwuzazi tikwaniritsa chilungamo chonse. Amen. Kutanthauza kuti kudzera mu ubatizo inali process kapena inali njira kuti chilungamo chifikire pa dziko lino lapansi. Chifukwa ifeyo tinabadwa anthu ochimwa kuchokera kwa Adamu. Aliyense panabadwa ochimwa. Tinamva busa maganga manena kuti ana sitimachita kuwaphunzitsa kuti ndewu timatere, kutsinana timatere. Palibe sukulu yophunzitsa zoyipa. Ndipo ena musamanena kuti ana anibe achakuphunzitsa nanga zoyipa. Ayi, Adamu zumveke. Osati zoti ana anibe anani. Ayi, iwe bwanji kuti ndibwere komweyo kapena. Nkhani yake ndi Adamu. Kuchimwa kwa Adamu ifeyo ndekuti mwachilengedwe automatically tinabadwa ochimwa. Amen. Ndi chifukwa chake Mulungu anangotipangira ulemu. Malo moti atiuze kuti ndinu anthu oyipa inu, ochimwa inu, anangotiuza kuti musachimwe. Maona kuti usachimwe ndi ulemu chabe. Tikanakhala ndife anthu abwino sibwezi Mulungu atanena kuti musachimwe. Amen. Akanangotisiya inu mlendo kubwera ku nyumba kwanu kumuuza kuti amwene mwabwera ku nyumba ndiyeno ndifuna ndituluke kani kadzipepani ndikadzithandize. Ndiye nyumbamo mulinokha komano musandibere. Ino kumuuza mlendo choncho, mlendo aziti cha ukundiyesa ngati wakuba ine ndi chipongwe tu chimenecho. Ndiye Mulungu sanatipanga chipongwe. Musabe, musaphe. Kodi mona kandi ulemu? Anatipanga chipongwe. Zumveke? Kuti usati usaphe zikutanthauza kuti ndife anthu akupha. Haleluya. Usachite chigololo ndekuti ndi wachigololo. Tikanakhala sife achigololo panalibe chifukwa choti anene kuti usachite chigololo. Ana amene amalimbikira ku sukulu sizimafunika kwawo zoti uzilimbikira sukulu. Kwa amene salimbikira dere timachita kukankha. Sichoncho? Yes. Ndiyeno Mulungu anaona kuti anthu anachimwa, anaperewera, ndeno afa ochimwa. Ndiye titani? Olo ndi auze kuti siyani zoyipa, siyani kuba, siyani kupha, sakusiya. Alipo amene anasiya apa? Sikuti pakuti sizikuonekera ndiye kuti unasiya yaye. Yehova amayang'ana mu mtima. Amen. Ndiyeno tationetsenso ni Yohane Mbatizi uja. Apapa monga mmene ku chipangano chakale munthu amene akachimwa amauzidwa kuti adze nayo nsembe mbuzi kapena nkhosa yopanda chilema, asanjike manja ake pamutu pa nkhosa apo. Akatero ndekuti machimo ake amachoka mwa iye nkupita mwa mbuzi kapena nkhosa. Chomwechonso Yohane Mbatizi iyeyo kusanjika manja ake pamutu pa Yesu Khristu zikutanthauza chani? Monga tikudziwa kuti Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi pano ngati nsembe. Amen. Anabwera ngati cha? Ndiye kuti nsembe zakale zija zimakhala zopanda chilema, zangwiro, zikuyimira Yesu Khristu amene anabwera opanda tchimo ndi limodzi lomwe. Haleluya. Tinawerenga za Levitico chapter 16 verse 21. Kumene kwa kuti kunali Aloni amene amasanjika manja pamutu pa nsembe
komano kusanjika manja kwa iyeyo akuti akavomereza machimo aja pamutu pa nsembe ija, ndiye kuti machimo onse ana a Israeli amachoka mwa ana aja, amalowa mwachani kodi? Mwa nsembe. Levitical chapter 16 verse 21. Levitical 16 verse 21. Tationetseni pamenepo. Ndipo Aloni ayike manja ake onse awiri pamutu pa mbuzi ya moyo ndi kuvomereza pa iyo mphulupulu zonse za ana a Israeli ndi zolakwa zawo zonse monga mwa zochimwa zawo zonse, nayike izi pamutu pa mbuziyo ndi kuyitumiza ku chipululu ndi dzanja la munthu wompangiratu. Aloni iyeyo ndi amene amasanjika manja pamutu pa mbuzi, ndiye akuti amavomereza mphulupulu zonse za ana a Israeli ndi zolakwa zawo zonse, ndiye akuti amazika zimenezo pamutu pa mbuzi, kutanthauza kuti ngati Aloni wasanjika manja pamutu pa mbuzi, ndiye kuti machimo onse ana a Israeli amachoka mwa iwowo, amakalowa mwachani kodi? Mwa mbuzi eti. Ndiye kuti pakati pa ana a Israeli ndi mbuzi wasanduka wochimwa ndani? Mbuzi. Ndiye kuti pakati pa ana a Israeli ndi mbuzi amene akuyenera kulandira chilango ndi ndani? Kodi ndimakonda kudya mbuzi? Muyitchula bwinotu. Hallelujah. Ndiyeno akunena tione pa ujenipo pa Yohane chapter 1 verse 29. Mutionetse chithunzi cha pa Yohane chapter 1 verse 29. Yes. Apapa mpamenenso pano pakufunika kuti ngati mmaganiza kuti kunyumba mukadya chani madzulo ano, muyiwale kaye. Pano pamungoonetsetsa verse imeneyi. Tili modzi? Verse imeneyi ndithu imafunika kamphindi ka 1 minute kukhala silent tonse. Ni verse yapamwamba kwambiri. Yohane chapter 1 verse 29. Akunena kuti mmawa mwake anaona Yesu ali nkudza kwa iye, nanena, onani mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo lake la dziko lapansi. Tikuimva nkhaniyo eti? Akuyankhula mawuwa ni ndani? Yohane Mbatizi eti? Ndiye Yohane Mbatizi poyamba samadziwa, komano anaziya kuti nsembe zija angapereka mchipangano chakale zija zimayimira Yesu Khristu ngati nsembe yeniyeni. Ndiye kuti ineyo posanjika manja pomubatiza Yesu Khristu, ndiye kuti ndimachotsa tchimo la dziko lapansi ndikumusenzetsa Yesu Khristu. N'chifukwa chake akuchitira umboni kunena kuti mmawa mwake anaona Yesu ali nkudza kwa iye, nanena, onani mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo lake la dziko lapansi. Kodi inu muli mu dziko lapansi kapena? Mulimo mulibe? Ndiye kuti pamene amati wachotsa tchimo la dziko lapansi, mukuwerengedwa kapena simukuwerengedwa nawo? Tiwerengedwe eti? Ndiye kuti machimo athunso nafenso anatengedwa asanatengedwe? Anatengedwa. Hallelujah. Anatengedwa. Ndiyeno apa mpamene pangaonekere kuti kodi amene ali odzichepetsa pa mawu a Mulungu ndi ndani, nanga amene akudziva kuti ndi wanzeru kuposa mawu a Mulungu ndi ndani.
Yesu Khristu anamuza Petro kuti ponyera kwakuya. Petro ataona kuti koma Yesu yeti mwina sakudziwa zimene zachitika usiku, azaona ngati nzophweka, ndimuuze mwina asintha chichewa. Iyeyo akuti tiponyere kwakuya, mwina sakudziwa kuti tayesera kale koma sitinapheko. Nde Petro anamuuza Yesu kuti koma Ambuye zimene mukunenazi mwina kaya musintha kapena komano fani kuuzeni kuti tayesera usiku onsewu komano sitinakoleko ndi imodzi yomwe. Ndiye Petro amaganiza ngati kuti Yesu Khristu anati mwayesera kale, chabwino basi musaponye. Komano Petro anadzayitulukira mwacha kuti ayi mawu a Yesu Khristu si mawu a munthu wamba. Haleluya. Mawu a Yesu Khristu ndi mawu ochokera kwa mfumu ya mafumu. Ndiye Petro ananena mawu kuti komabe pa mawu ano tiponyera. Haleluya. Ngakhale Petro amaona kuti zimene Yesu adalankhula sizinali zogwira mutu, komabe ananthunthumira pa mawu a Yesu Khristu. Lero lino anthu ambiri sionthunthumira pa mawu a Mulungu. Nchifukwa chake nthawi ya Nowa anthu anafa phiti uja, chichewa cha phiti chinabwera nthawi ya Nowa ichi. Anatsalako ndi ndani amene anafa nthawi ya Nowa? Anafa nthawi ya Nowa ndi ndani? Anthu achigololo, anthu osamvera. Amen. Samadziwa kuti kubwera chigumula, ana asanamve chombo kunalibe kuti alowemo. Ndiye sanalowe chifukwa cha amakaniza kulowa mchombo. Iwowo atamva mawu a Mulungu kuti kubwera chigumula tilowe mchombo, nawonso anapitanso kumaganizo awo kuona kuti zimenezo zamwe akungonena nkhamba kamwa. Iwe asiza serious zimenezo. Koma anayiwala kuti mawu amene Nowa amayankhula, mawu amenewo amachokera kwa Mulungu. Amen. Lelonso mawu amene ndikuyankhula kwa inu ndi mawu ochokera kwa Mulungu. Tilimodzi ndiye muntenge ngati Nowa. Ndiye abusa mukuti Yesu anatenga tchimo la dziko lapansi, anasenza tchimo la dziko lapansi. Koma ife mene tikuonera, ife mene tikudziwira, ife iwe mene wewe kuonera, mene wewe kudziwira sizingafanani mene Mulungu amaonera ndi mene amadziwira. Amen. Inuyo ndinu anthu a mtundu wanji kodi? Tikapita kuchipatala, adokotala amatiuza kuti m'magazi mwanu tapezamo malungo, muli kachirombo ka malungo. Inuyo mungaone malungo ndi maso anu? Mungaone? Onde mufuna muone mawu a Mulungu kumene kuti zakhala bwanji? Ngati simmatsutsana ndi adokotala, ndiye mukatsutsana mawu a Mulungu. Malungo mmaona kuti ndaona malungo, nzoona ali kuti m'magazi mwanga muli malungo. Ndiyeno mawu a Mulungu akunena kuti Yesu Khristu anasenza kapena kuti akuti taonani mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo la dziko lapansi. Kodi ifeyo machimo athu anachotsedwa kapena sanachotsedwe? Anachotsedwa sanachotsedwe? Ndiyeno anthu ambiri timayankhula Yesu anasenza machimo anga, Yesu anasenza machimo anga, pakamwa timanena koma chikhulupiriro tilibe pa zimene ife timayankhula. Ndiyeno ndekuti ifeyo moyo wathu wauzimu ngwa pakamwa osati wa chikhulupiriro. Amen.
Ndiyeno next tuone yeah tuone chithunzi chimene Yesu Khristu adasenza machimo athu ndi anakapachikidwa ano tsopano pa mtanda. Haleluya. Tikuona bwinobwino eti Yesu Khristu atasenza tchimo la dziko lapansi. Malemba akuti iyeyo anakhala wochimwa m'malo mwathu. Amen. Ndiye chifukwa chona kuti mphoto ya tchimo ndi imfa. Ndiye kuti Yesu amene wasenza tchimo la dziko lapansi akuyenera kuti iyeyo alandire chilango chifukwa iyeyo ndi amene wasenza tchimo. Amen. Okay, tibweranso chithunzi chimenechi. Komano tione Akorinto wachiwiri chapter 5 verse 21. Akorinto wachiwiri chapter 5 verse 21. Akukamba kuti Akorinto wachiwiri chapter 5 verse yake ya 21 akuti bwanji pamenepo. Ameneyo sanadziwa uchimo, anamuyesera uchimo m'malo mwathu, kuti ife tikhale chilungamo cha Mulungu mwa iye. Akuti ameneyo sanadziwa uchimo, anamuyesera uchimo m'malo mwathu. Amen. Zili ngati kuti azimayi, mwa azimayi inu wina ali ndi ngongole kubaki nkhonde ya tingoyekeza 200,000. Monga tonse tikudziwa kuti ndalama kuyipereka kuyitulutsa zimapweteka. Sichoncho? Neno tiyekeza kuti amayi amene ali ndi ngongole kubaki nkhonde ndalama akulephera kubweza 200,000. Chifukwa cha ngongole imeneyi mayiwa akulephera kuti azigona m'nyumba. Chifukwa abangi nkhonde runde sakucheza. Amadziwa nthawi imene angakupeze weyo. Ndiye amadziwa kuti mpitire folokoloko ya mmawa. Ndiye iweso pozitsata ikamati 3:30 ya mmawa watuluka mukale nyumba. Mazunzo ramene weti. Kuyenda mothawa-thawa. Komano poona mene mayi wakuzunzikira. Ndeno wina kuti koma mayi inu mukuzunzika kwambiri. Ndamva kuti muli ndi ngongole. Ndiye panopa ndikupita komweko kubaki nkhondeko. Ndeno inu mayi inu dzina lanu ni ndani? Ine ndine mayi pepani komano nangasiti ngoyerekeza. Ndine mayi Phiri. Mayi Phiri pepani ere? Ako mabe mayi Phiri mu ngongole kubaki nkhonde inu. Ya. Ndine ndani kodi? Mayi Phiri. Mayi Phiri mukuzunzika ndi ngongole. Ndiye ndabwera ndifuna ndikupita ndikalipire ngongole imeneyi. Ndiyeno munthu uja kupita ku banki nkhonde kukaona mabuku, dzina la mayi Phiri ili ngongole zingati? 200,000. Okay, chabwino. Ndikupereka ndalama 200,000. Kodi aku banki nkhonde akafuna kuthetsa mlandu wa ngongole imeneyo, afufuta mlandu wa amene wapereka ndalamayo kapena wa mayi Phiri? Yes. Amen. Pamene akupereka ngongole imene ya 200,000,
ndekuti yes zona adakupereka ndi iyeyo, komano ku banki nkhondeko anena kuti mayiphiri abweza ndalama. Amen. Ndiyeno chifake tikuona apaonera kuti chani? Yesaya 53 verse yake ya 5 akunena kuti chani? Akuti koma iye, Yesaya 53 verse yake ya 5 akuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chinamgwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yake ife tachiritsidwa. Kodi analasidwa chifukwa cha zolakwa zake kapena za ife? Ndeno machimo athu kapena kuti machimo a dziko lapansi, chilango chake chinachitika kapena sichidachitike? Sichidachitike. Mlandu wa tchimo unaperekedwa kapena sunalipiridwe? Anthu inu tikuphula njerwa zimene simene kuti tiphule. Amen. Tikuyimbidwa mlandu umene pamene Yesu amafa pa mtanda. Chifukwa anayankhulatu mawu pa mtanda paja tikuwadziwa. Tationetseni chithunzi. Yesu ali pa mtanda anayankhula mawu amenewa anati chiyani? Yohane chapter 19 verse 30 auna kuti pamene Yesu tsono adalandira vinyo osasayo adati kwatha, ndipo anawerama mutu napereka mzimu. Yesu anayankhula mawu onena kuti kwatani kodi? Kwatani? Yes. Komanso akuti chinsalu chapakachisi chinatani kodi? Anthu inu tikuzunzikiranji? Amen. Tikuzunzikiranji? Ndi anthu ifeyo deire tikulira chifukwa chani? Ine Ambuye ndine munthu wochimwa ine. Ambuye ndapanga tchimo ine. Tikulira mlandu umene udatha kale Yesu anauthetsa pa mtanda. Haleluya. Tikulira mlandu umene Yesu Khristu adanena kuti kwatani kodi? Yesu ngati akuti kwatha ndiye kuti kwathadi, koma osakhulupirira onse sikunathe. Deira anthu Ambuye ine tsukeni machimo anga ine, Ambuye tsukeni nalelo wananga ine, tsukeni awawa. Kodi Yesu mene amafa pa mtanda adasiyako tchimo lina lake limene sanaliyeretse? Okay, anangofera machimo olekezera zaka zina zake? Analeke machimo a zaka za 2025 pamene Yesu amati waseza tchimo la dziko lapansi. Munalibe? Analimo kapena munalibe? Yesaya 44 verse 22 akutuza china chake. Chifukwa anthu ifeyo timadzimva ngati kuti ndife anthu ochimwa, koma chonsecho malemba akuti chani? Akuti ine ndafafaniza monga mtambo wochindikira zolakwa zako, ndi monga mtambo machimo ako. Bwerera kwa ine pakuti ndakuwombola. Dziwani kuti ifeyo tisanabadwe tinapeza ntchito yothaitha. Haleluya. Ifeme timabadwa nkuti Yesu atagwira kale ntchito ya chipulumutso chathu. Nde wina umveka ndikapemphera kwambiri nde ndipulumuka. Iwe ungayerekeze pemphero ni mwazi wa Yesu Khristu we? Ufuna kuitsa Mulungu eti? Nde ndifuna ndikuwuzeni kuti ngati mmapempherabe kuti Ambuye ndikhululukireni,
ndi mulandu waukulu pamaso pa Mulungu. Ndiye kuti machimo anu sanakhululukidwe. Haleluya. Ndiye kuti mwazi wa Yesu Khristu udalephera. Koma ngati ukhulupirira kuti mwazi wa Yesu Khristu udatiyeretsa, udatsuka machimo athu, ndiye kuti ife tikuyenda kukhala anthu amtendere, kuti Ambuye zikomo kwambiri, ine ndawomboledwa ndikalowa kumwamba, dzina langa linalembedwa m'buku la moyo. Koma bwa lero zimene tikupanga nzota, Ambuye ndine munthu wochimwa ine, Ambuye ndine wochimwa ine, Ambuye ndine wochimwa ine. Ndiye Yesu akudabwa kuti koma ino ntchito yonse ndinagwira pa mtanda paja, uyuyu akutinso ndi wochimwabe. Ndiye Yesu akulira kuti kuti anthu andotani. Aheberi chapter 10 verse yake ya 10. Aheberi chapter 10 verse 10 akunena kuti ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Kutanthauza kuti mmene Yesu andangopereka thupi lake lija pa mtanda paja, akuti zinatipanga ife kukhala anthu oyeretsedwa eti. Ndiye kuti tayeretsedwa fota takwanisa kusunga malamulo, tayeretsedwa fota tapemphera kwambiri, tayeretsedwa chifukwa chani? Mwazi wa Yesu Khristu umene anawukhetsa pa mtanda, umene ujawu unatipanga ife tonse panopa kutchedwa anthu oyeretsedwa. Ndiye kuyeretsedwa kake kuti bwa akuti chani pa 10 paja? Akuti bwanji pa 10? Akuti kamodzi kwatha. Sizomati basi lero Ambuye nyeretseni. Mawaso Ambuye nyeretseni lero. Kodi Yesu azingofa tsiku ndi tsiku? Kodi Mulunguyo olo kupanda kusaganiza pozamako? Iyeyo basi atsukeko machimo pang'ono ena kuyiwala? Ndiye Yesu sikuti azabweranso kuzakuferanso. Ngati iwe sungakhulupirire kuti ife imene tatsuka machimo ako, ndiye palibenso njira ina. Kamodzi kwatha. Amen. Kamodzi kwatani? Kodi ndi deire? Kodi anthu simumva kutopa deire Ambuye yeretseni, Ambuye yeretseni, Ambuye yeretseni, mawa Ambuye yeretseni, Ambuye yeretseni, Ambuye yeretseni. Inu zimenezozo si chikhulupiriro. Si chikhulupiriro. Mumezedwa moyo. Chikhulupiriro chimene Yesu anapanga apa, anakhetsa mwazi. Mwazi umene anawukhetsa akunena kuti unapangisa kuti machimo athu onse akhale ayeretsedwe. Ndiye unena kuti ayi koma mwazi uja sunakwanire, ndipemphere kwambiri kuti ndiyeretsedwe. Okay, ngati ukumva kuti pemphero lako ndi lamphamvu kwambiri kuposa mwazi wa Yesu Khristu, ndiye kapempherabe, komano ukayankha. Yesu akati iweyo ine nabwera pa dziko lapansi kukufera, ndiye unaona kuti okay mwazi wanga nolopanda pake unagwira pemphero lako. Tione ngati pemphero lako lingakulowetse kumwamba iweyo. Chigawika pa mtanda chinapemphera, chinangokhulupirira uyu akufa apa, uyu akufa chifukwa cha machimo a ineyo. Haleluya. Timalize motere. Chifukwa anthu ena kuti abusa pachakula for draw. Ndiye mutani. Ndaona nkhope zanu zamba kukhala mchiweruzo tsono. Yes. Ndiyeno timalize chonchi. Aheberi chapter 10 verse yake ya 17. Akuti bwanji pamene pa Aheberi 10 verse 17 akuti ndipo machimo awo ndi masairuziko awo sindidzakumbukiranso. Mulungu akuti machimo athu ndi kusairuzika kwathu sadzakumbukiranso. 'Cause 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 'c
ya koma njerekezi ndi amene amatinong'oneza kuti uyo ndi ochimwa ndi ochimwa ndi njerekezi ameneyo. Mulungu iyeyo oweruzayo akuna kuti ine sindikukumbukiranso. Ngati Mulungu sakukumbukiranso ndiye ndi ndani amene akukumbukirayo? Vesi yomaliza, vesi yake ya 18, Aheberi 10 verse 18 akuti bwanji? Koma pomwe pali chikhululukiro cha machimo palibenso chopereka cha kwa uchimo. Yesu atango ifake chetakhululukira machimo athu onse, palibenso china chimene tingapange kuti chikhululukire machimo athu. Zimenenso adapanga zidakwana. N'chifukwa chake Aheberi 10 verse 18 akuna kuti koma pomwe pali chikhululukiro cha machimo palibenso chopereka cha kwa uchimo. Ndiye wina kumapereka pemphero kuti Mulungu akhululuke. Iwe Mulungu akuti palibe chimene tingapereke kuti machimo athu akhululukidwe. Zimenenso anapanga zija mwazi wake uja udakwana. Koma anthu akuti aya mbuye aya ningokhalakhala nsapenge kukenakake. Iyo ndio ungapange chani? Tingafananize zimenenso anapanga? Zikoma kwambiri. Ndilekezere pomwepa komano ndifuna kuwuzeni kuti nthawi yangochita njiro. Muzibwerabwera. Pali zambiri ndithu zimene zili m'Bible zimene Mulungu afuna kuti tizidziwe. Koma kwa lero Mulungu atiwululira zimenezi. Ndikukhulupirira kuti tikamamaliza tikhala tikukumbukira mawu amenewa. Ndi mawu amenewa akatiyimirire kumwambako. Zimveka ende? Mulungu amene watitsimikizira kuti ife ndife anthu oyeretsedwa. Tigwire mawu omwewo ndi kukayimana kuti Ambuye munanena kuti ndine oyeretsedwa. Ndiye Mulungu amene amati akayankhula zimakhala momwemo. Amen. Zikoma kwambiri tipemphere. Atate athu akumwamba, tikuyamikani chifukwa cha mawu amene mwatipatsa mu tsiku la lero. Ambuye munatumiza Yesu Khristu amene anabwera ngati nsembe ya machimo athu. Ndipo kudzera mwa Yohane Mbatizi tchimo la dziko lapansi, machimo athu onse anapita kwa Yesu Khristu. Ambuye njerekezi malo moti ife tikhulupirire chipulumutso chimene tidalandira, kumano amayika mwa ife kupanda chikhulupiriro. Chipulumutso chathu chinachitika pa mtanda. Ndipo ife sife anthu ochimwa, ndife anthu oyeretsedwa chifukwa cha mwazi wa Yesu Khristu. Ambuye tikupemphani kuti mukalole kuti mawu anu akatsogolere miyoyo yathu. Tisatsogozedwe ndi maganizo a njerekezi, koma titsogozedwe ndi mawu a Mulungu. Tikupemphani kuti mukakumbukire chisomo chanu ndi chifundo chanu kwa wina aliyense amene munamutsogolera kubwera malo ano, kuti wina aliyenseyo atsogozedwe ndi mawu a Mulungu. Ambuye tikasiya zonse manja mwanu, mu dzina la Yesu Khristu ndapemphera. Amen. Zampa